Topeng Blantek Pajar Indonesia, menghidupkan seni, memajukan bangsa. Suami juragan orangnya baik banget. Bener penonton, bener gak? Emang kuping gua budek apa? Hah? Emang ngomong apa saya? Lah, gua dengar lu ngejelek-jelekin laki gua, Udin. Ya, saya ngejelekin, saya bilang laki juragan orangnya baik, kan begitu. Kagak, bener gak penonton? Ya kalau sakit mah kagak kemari dia. Ya kagak, lu udah tahu laki gua koret merki begitu. Lah kata lu punya laki kayak gitu masih dipiara, matiin kayak, bunuh kayak, cerai kayak. Lah masa gua cerai sama laki lu? Lah, ya kawin sama lu? Lah ya pantes emang apa? Saya derajatnya naik, begitu. Lah gua turun longsor, Udin. Lah bagaimana ceritanya itu, Udin? Belum tahu sedotan gua. Sedotan dari mana, Udin? Jongos mau naik balai, Udin. Bibir lu ngapa kayak orang setruk? Gua tanya bibir lu, diam lu. Gua lagi ngomong, bibir lu ngapa, Din? Diam, kata diam, diam. Gua lagi mau ngomel, bibir lu kayak orang setruk. Lu emang, Din, ya? Lah ngapa? Udah saya kasih kode. Lah bibir lu dari mana, Bang? Lu ngapa? Lah lu pagi-pagi ngomong sama kagak level. Coba aja juragan masih nyemen gimana, Din? Kalau gua cerai sama laki gua kawin sama lu, jangan begitu. Lah, lu ngomong apaan, Din, barusan? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, Din. Nah, ini saksinya yang moto gua. Lah, lu kalau ngomong, Din, bisa banget. Lu gua kasihin cabe lu, Din, beneran lu, Din. Apa, Bang? Bantu nih, bantu. Ya jongos sama emang biasa, dia mah nyari perhatian mulu. Gini, Bang, ya. Masa saya tadi dia minta ditaikin saya, Bang. Tuh. Itu kan ya, astagfirullahaladzim, bukan, Bang. Dia minta naik gaji, Bang. Buset. Iya, Bang. Mampus lu, Udin, lu. Din. Ya. Lu gak usah mikirin gaji, Din. Lu kerja di belakang bersih, rapi. Gua taikin. Jangan ngomong di belakang kayak gini. Depan gua aja lah gajinya. Saya mah kagak ngomong. Orang banyak nanya, lu betah kerja sama Lurah Yoga? Ya Allah, cakep banget kayak gua, anak gua ya, ya Allah. Ya Allah. Untung kayak kagak ini. Berangkat dulu ya. Mau kemana, Neng? Mau latihan beksi dong. Ayo. Ya. Lah, ilah itu Udin. Anak gua. Pembantu kurang ajar banget ya. Saya nganterin tuh kalau ngapa-ngapa di jalan. Berangkat dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I love you. Bapaknya masih di sini. Iya, saya tahu maksudnya. Emang kagak boleh saya nyayangin anak juragan? Ya boleh, cuma jangan berlebihan di anak gua. Dikit doang. Udah. Lu gak usah mikirin gaji. Ya. Nanti gua taikin, tenang aja. Yang ya. penting belakang bersih, rapi. Gua taikin. Beres. 5.000. Naik 5.000. Itu nggak apa-apa dah, yang penting gua bisa nonton aja. Udah, nanti tenang aja. Ya, ya. Gua mau ke rumah mandor dulu ya. Ya. Lu jaga di rapi ya. Iya. Ya. Hati-hati, Bang, I love you. Cium dong, cium, cium. Ah, iya. Cium dong kayak barat, cium. Jangan ah. Mari gue nyium. Iya dah. Waalaikumsalam, Bang. Ya Allah, laki gua. Laki nyium bini aja aku mau. Iya. Mana ada di pohon mangga ada bapaknya. Udah, Udin, lu ngomong dari barat ke utara, dari timur ke barat lagi. Gini juragan, itu kan saya tadi saya suruh bersih-bersih. Nah, ya kan? Ah. Mau nyari amal nggak masuk surga? Kagak, udah, gua tahu lu minta gaji. Ya amal apa? Amal apa? Kalau mau masuk surga, tolong dah kerjain. Pembantu kurang ajar banget. Oh, majikan disuruh bekerja. Ya udah kesana kerja. Kalau lu yang gua yang kerja, berarti gua yang naik gaji, Udin. Udah, lu beresin tuh, lu beresin semua. Ya udah. Ada pembantu begitu ya, masa majikan disuruh kerja? Pembantu kurang ajar banget emang. Rumah mandor. Rumah mandor. Iya. Jadi kita panggil dia. Panggil, gedor. Dia lagi tidur apa lagi ngapain? Mana gua tahu lu pakai nanya. Jangan-jangan lagi ngapain lagi? Gua nyari mie kecek keder tinggal atu. Lagi ngapain dia? Lah gedor. Kita gua salah gedor. Buset. Gedor. Gedor. Gedor, PH. Bang, mandor. Mati lu kolot. Sampah lu. Setan bener orang lagi tidur. Kurang ajar lu. Ngomel kan tuh. Ini bukan sampah. Gimana? Gue ngendor. Ya. Kalau tidak nona, karena bulan sayang, tidaklah bintangnya nona, tidaklah bintangnya nona, meninggi hari. Kalau tidak nona, karena Tuhan sayang, tidaklah kami ya nona, tidaklah kami ya nona, sampai kemari. Sirih kuning nona, batangnya hijau nona, yang putih kuningnya nona, yang putih kuningnya nona, memang sejodoh. Ani-ani nona, bukannya wajah sayang, dipakailah anaknya nona, dipakailah anaknya nona, mata tangkainya. Kami nyanyi nona, memang sengaja sayang, lagunya asli ya nona, lagunya asli ya nona, pusaka lama. Sirih kuning nona, lagi ditampil nona, kami menyanyi ya nona, kami.